back tëë tam ci gat kua̱r kɛl jiök. Ma ciɛk ma duɔr cɛ tɔt tok. Cɛ jaŋ na kɛ yio̱w tiani lɔ. Cɛ jɛ yio̱w dɛ. Cɛ jɛ yio̱w dɛ $500. I was so wow. Cɛ jɛ bro. Cɛ jɛ $500. Kui̱ kɛn. Cɛ jɛ ma kui̱ kɛn ma dama. Cɛ jɛ okay. Ti kɛ cuɔ̱ŋ kɔ lar yɛ kui̱ kɛn. But cɛ jiök, ji̱n ni walɛ mɛ bi̱i̱th cäŋ list rɔ ciɛ mɛ nɔn rɛy tɛk idu. Ɛ wä thal duɔr. Jɛn bɛn ɛ ban rɛy cieŋ ni cɛ cu ben cɛ cu jany Gambel. Cɛ cu ben cɛ ben rɛy ni kɔdɛ. Ca yɛ cäŋ ɛ waran kini mi cuth cäŋ ɛ jath kini mi kɔk Gambel. Ɛ jiök no. A jɛ ti cuɔ̱ŋ di. Thil reason mi di lar mi dee kɛn ci lar kɛ 500 US dollar kui̱ kɛn. Kɛ ji̱n kui̱ duɔ̱ɔ̱p wala lar kɛ yio̱w kɛ. Ca jɛ ɛn wut mɛ mɛ guic yɛ mɛ. Thilɛ business mi kanun. Kä ci wä thilɛ ci mal. But being a man, wä ci rɔ prop kä wä ci ji̱n a wut. Go̱r wä bro rial kä bi jɛ ŋa̱c i̱ wä ji̱n wut, ci ji̱n wut ba. Nyin wut kɛ wä tëëkɛ mi di luaŋ kɛ lɛn kiɛ di na luäk. Ca ju ti cuɔ̱ŋ tɛ ci ben straight away jiɛn kɛ bɛl ci ben ka dee ci go̱r kɛ ciek Mɛrkɛm. My friend, cɛn lar kɛ la ji̱ ala man Mɛrkɛm. Ɛ mi lar ji̱ thuɔ̱k thilɛ mi leny kɛn kɔn yɛ dɛ ka fur. Lat lɛt kɛ kɛ jɛ lat dɛ kɔ lɛt kɛ jɛ guam mɛ ka Africa. Ca jiök ji̱, I'm driver now. Lɛn gɛ long the way to Gambela wä ben ka Addis Ababa. Ca jiök mɛ cop ka Addis Ababa. Lɛn cop lɔ wuɔth kä la ka bɛc lɔ. Ɛ jɛn guic yɛn dämɛ mi tëëk mi latdä. Ɔ ŋa̱cɛ bɛc diɛn, ŋa̱cɛ tam lɛn an a ŋi̱i̱c thor biɛl, ciöt mi lɛn a bɛc without, dɔ̱ŋ bi ciöt bɛ lɛ dhil. Kiɛ dɔ̱ŋ dee ciöt dee lɛ muɔn bɛ thor biɛl kap cuɔ̱ŋ bɛ lɛ lɔŋ kɔ. I was like, tak, like 7 years. Gär kä Ethiopia. Ca yɛ ciöt mɛ muɔn bä thor bil kap cuɔ̱ŋ, then bä lɛ relax, bä lɛ, bä exercise ni bä lɛ lat. Bä go̱o̱r bi riɛm bä kulɛ nyɔk jal nyɔk. Mɛ ja nyuur ɔlɔ. Ɔ kam kɛ bɛl kɛnɛ a dit dhiɛ ŋä yɛn riw dun ŋuan. Man dup kɔkiɛn nyin Ethiopia lɔ nɔɔth. So ca jiök, bro. Man mɛn kɛ gua̱a̱th tekɛ juc kɛ lɔ. So gua̱a̱th ti thin ji̱ ram mi tekɛ run ti almost 20 something years. Ti you still need to be survived by somebody else. Mi ci a go̱o̱r di rɔ luaŋ ala ji̱. Ca jɛ well, ala bi yɛn ŋɔ ti kɛ ciɛk raar. Ci bi keep to bi ji̱n a lazy, ci bi lɛ. Ɛ wä lɛ ji̱ kɛ duɔr ciɛk ma lɛ ji̱ kɛ duɔr kɔ yɛn partner. Cɛ jɛ la duɔr kɔ rɔm ni ji̱. Mi di tɛr buɛr buɔr kɛ bɛ kɛn ci dɛ lɛt. Ikɔ ti ram rɔm ji̱ kɛ mɛr kɛn. Ca jɛ my friend ala mi ca banɛ dɛ mɛ ka dɛ ciɛ mɛ ŋä yɛn ɛlɔŋ. Ca jɛ ɛn ciɛn is fɛn ɛlɔŋ. Cäŋ biɛn kɔakɛ lɛ ti lɛl kɛ ti ŋu tin kua yɔ wes kɛ cien ka wes. Kɔ ŋa̱cɛ yɔ mi wä thuk ɛn ŋa̱cɛ la bɛc la diɛn ŋa̱cɛ. But ji̱n ɛn gua you are just sitting around. Tɔ̱ny in taar yɔ ci pɛk ɛ message bi yɔ bɛrɛ. Yɔ my friend. Please. Man dɛ raar ri lɛt kɛn te ri kɛ ciɛk mɛ jɛ ri kɛ 500. You don't even know, ci ŋäc bilɛ bɛ yor piny idi. Lat lɛ dɛ what kind of job lɛ dɛ mɔ. Yes, please. We need to be think as a human. Ji̱n bä ni ɣöö ji̱ rɔm ciɛk ji̱. Bɛ ji̱ rɔm guic ji̱ you survive by woman. Guic yɛ tëk du dee gɔaa, my friend. So nɛmɛ no̱o̱ŋ yɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti ŋuan ti ji̱n alɔŋ at least kä instead of di ran appreciate. Tëë ni ti ku still blame on mi lat kɛ duɔ̱p mi kɛ duɔ̱p nhök. Ji̱n mi ti nhök kɛ ran ci kɔŋ nhök kɛ yio̱w kɛ ran. Lar ji̱n bi you accept it bi tekɛ long distance relationship. She accept the same. She accept it bi tekɛ relationship all the way guami. Bäkɛ all the way ni guami tɛm kɛn ti kɛn gin a yio̱w. So they are here in Africa kɛ nhök ran ji̱. So please, my friend. Go̱o̱rä bi ɛn car gua̱a̱thin. A bi ran lath wi̱i̱dɛ bi ran ŋa̱c malarɛ mɛ yiŋ. Just don't cu check. Cu yi thär. At least cu check thär. Kua most of dhɔl di ŋuan kua ka appreciate lɔŋ cɛ ŋa mala ka kueth kɛ cɛ kuɛn ŋuan dini. Kä a way of sacrifice kä mëë ci lar bi lɛl ci bi tɔl. Te mala ka kueth kɛ cɛ kuɛn ŋuan dini whatever. Yeah, nɛ di kuɛn di kua ya appreciate. Kua ya appreciate so many ways, so many times. Ɣöö ci raan dun cɛ jak thuɔk. Yeah, congrats guys. But kɛn ɛ tin ŋot ti kɛn kuɛn. You guys please go̱o̱r ɣöö bi ɛn car thin ŋua. Cäŋ a kuɔr kɛl mi a jɛ kɛ jɛ kɛ baŋ ci ji̱n la ram. So you need to be appreciate. Bi ram ci jɛ lat kɛn mi ciɛt ram bi appreciate. Bi ŋa̱c lat kɛn jɛ kɛ ti thil mi pɛn baŋ. So just don't be carry Bible, rɔm Bible baŋ kɛ social media. Ni kä Bible ca wä ŋa̱th kɛn lat. I don't know, kualɛ kucɛ ɛ ŋa̱th mi thil lat. Ca kul gɔ̱r kä Bible diɛn kiɛ kä bath diɛn, I don't know, kuɛ la wi̱da yic. Ko most of nɛy ti ŋuan dämɛ ti kuɛn kɛ Bible online ti lɛ na rɔy wuɔth. Cikɛ lat nhɔk. Just jɛn ɣöö ci raan wä kɛ live video. Jɛn ɣöö cɛ ku ŋu receive whatever I receive, I receive. You guys bia mi kɛn yɛn raan lat kɛ tɛt bi raan receive bɔ. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn car thin wä. So nɛmɛ jɛn go̱o̱r ɣöö ba bɛ lat kɔn kä ba bɛ nyuɔth yɛn gat tin kɔn tin jɔc. A mɛ rɛw dɛ ɣöö yɛn mɛn la bɛn bä kuɛn kä Africa. So go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn rɔɔdun rialikä. We know guys in Africa here ŋäcnɛ cu yɛn wat yɛn. Ba lɛ ya jiök wuni pal rɔɔdun piny. Kuën bi la gɔaa ni kuën mi ca ŋa̱c both family. Tɛmɛ dee tha̱a̱ŋ kun la ran bɔ cäŋ ni ciɛ muɔɔr ɛ muɔɔr in guur kui̱ cɛnɛ. Just bi ba wä nöŋ ni pastor waya nöŋ thin ɔ. Ba ben wä puɔth kɛ yɛ. Ba ram dee ben dee riet di lar ci mi la guaran kiɛ maran lar yɛn riet ben lar. Bia wä nöŋ ni gur gur ran mi tɔt mi yi ben ram mi kuɛn kɛ bɔ ci run kiɛn ci kɛn pär. So please, puɔth kuɛn ɛ ci Kuoth kam kɔn wal ki puɔth kuɛn ɛ tekɛ Bible. Canɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɔn ci ŋɔak lät kɛ pɛth kɛ ɣöö tëëk mi kɛ ɣöö ba raar ti bi mëë lät in ɛ ci lat kɛ duɔ̱ɔ̱m guɔ. So go̱o̱r ɣöö wuni bi kɔn car thin guɔ. So dee ma la yɛn bɔ kä America bi yɛn mi kuɛn kä Africa. Ya ala yɛn ɔ ko yɛn la kɔk kun dial yɛn kɛ bä lät yɛn. Bi yɛn bä kuɛn. Cia wuni Africa cia jak lezi ni. Ci kɛn ŋäc bä ɣöö nɛmɛ jak na kɛ jak bikɛ cuuc thin. Kɛ ɣöö run mi thil i̱ duɔl la ji̱n. So ɛ ji̱n bi cuɔc bi jak. La ba bia cia rɔɔdun rialikä kɛ ci accept that bi yɛn kuɛn. Ca bi lɛ kuɛn i̱. A raan ci lɛn a bä kä Africa kä bi lɛ ben cuuc kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Bi lɛ tädi bi lɛ ben wiɛ go̱o̱r yio̱o̱ nyɔk bi nɛy raal yɔr. So we guys know that yio̱w ti la ben kuɛn kɛ yɛ kä Africa. Kikɛ la raan. Ko lät America diaal thil lät tin te na thin thil ram kui̱c. Cɛ lan ɔ lät yɛn kɛ lät jiɛk. But ɔ kɛ yio̱w ti tɛr käp yɛn kɛ rɔ ŋäcni. Ci ni kɛ kui̱c. So kä yɛn bä ci yɛn bä cia rɔ rialikä. But kä kuɛn ti bia puɔt ci yɛn ɛ bi ben kuɛn ti go̱o̱r ɔ bi yɛn kuɛn kun bi yɛn rialikä. Mi thilɛ challenge mi bi ben däthin mi min guici di rialikä ma wuni America mi la bunda bi bä kuɛn thilɛ problem. La ran kuɛn bi yio̱k bi rɔm. So dee bia ben bi yɛn bi raan bi kuɛn bi raan bi wiɛ thil yio̱w whatever ti ŋuan. Bi kuɛn mi dit bä te thin. Ci yɛn bä bɔk mi cia ben bä yɛn bä kuɛn ci raan te kä cɔw kɛn bi ben wiɛl. So cɛn dee la lan ɛ tëë ni ŋuan ci ben ni Africa kua. Most of them te ran rɛy run kɛl a ti cɔk diɔk. The same years. What is that? Ŋu kula meaning of bi ran kuɛn kɛ mi ci ran rɔ pal piny bi tɛth guam ɔ lo lɛ tin ti ci rɔ diɛn lo. So special most of you guys yɛn man America. Thaŋ kun yar kɛ ciöt man ti kɔkiɛn. Ti dɔŋ ŋuran ŋut kɛn tekɛ kɛ position mi gɔaa. Tini la bondɛ mi bi ran ben lɛl rɔ bi lɛl a duŋ lɔr kɛ nɛ dial thop ni rɔ ɛ bi ran ti tɔc. So please. Canɛ culture kɛ ciaŋ dan kɔn wär ciaŋ luth mi la ciaŋ kɔn wal o ciɛ kɛ duŋ ram kɛl canɛ jɛ lo. A kɔn cia just bä bi yɛn ben. Ya gɔaa mi kɛ yɛ a lɔr. Thop yɛn a la lɔr. Ɛ tɔc. But why we still respect the rule kɛ la won tɛ kɔn wal. So you guys need to be think o nɛ mɛn ni ciɛ mi gɔaa mi la din. Car mi go̱o̱r nɔ kamɛ yɛ kɛ rial rɔɔdun kɛ in ma la bä ben kuɛn kä Africa. So raan la bä kä cɛ rɔɔd rial kɛ kä raan la bä mɛn ku tëë wal tëë ci ba̱ny piny ni wal cu ilɛn a go̱o̱r bi in dɛ communication nyɔ. So ca ituɔy ŋak, ca ituɔy ŋak. So thaŋ kun däkɛ ni mɛ ko raan ca tuɔy a gät ma lɛn ŋak dan. So cɛ lɔ find out di nɛ mɛ gula gan ma lɛn nɛ mɛ ci tuɔy kɛ ciɛk dɛ mɛ ɛn kuɛn. So ba idäk. So do you guys think nɛ mɛ bä kan ci na ci bia survive dɛ? Bi raan ku wee ca ci thär run kɛ lɛl yɛn ji. So nɛ niɛk rɔdun. Yeah. Ya gua. Ca go̱r ti.